Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai June tarik 13 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, June tarik 12. Sardar Vallabhbhai Patel International Airport, Ahmedabad khou rui London Gatwick samtatmei Air India flight A1-171, June tarik 12 tingzin crash sw kanmei khou tei Manipur khou rui cabin crew kanei thei kazauh kan the. Manipurmei cabin crew kanei tei Nganthoi Sharma mei tei khatni Lamnunthem Singson thadau e. Air India tei samthau kanmei asat mak khou BJ Medical College and Hospital, Ahmedabad khou crash sw kan tuang e. Crew member Nganthoi Sharma kating kum 22 tei Thoubal District khou rui e kumna Lamnunthem Singson kating kum 28 tei Kangpokpi District khou rui e. Boeing 787-8 aircraft khou tei passenger le crew member kazauhna mansei 742 dungc kan tuang e kumna Ahmedabad khou rui khwang 13 minute tam 18 IST khou rui samthau kan tuang e. Mi tuang cham hi bammei lungc khou nganv thu sansimei pat kanmei tei tabui si rui cho twmei authorities rui tithay pat makna bam di e. Authorities rui confirm sw kanmei kiu thu kabiumei passenger nunc ta hospital anamei khou ravzauc bam the twna sa kan tuang e. Air India A1-171 khou ganv 742 dungc kanmei lungc khou tei 169 thu Indiamei e, British national rui 53, Portugal's national rui ganv chanei kumna Canadian national akhat kazauh kan e. Mi da khou Air India rui passenger information hotline 1800 569 1444 tiipatna mi tuang flight khou kazauh kanmei kaikhunmei nunc tuang call ta assist sw bam e. June tarik 12 nung Air India flight A1-171 crash sw kanmei khou tei former Gujarat Chief Minister Vijay Rupani ni dungc kazauh kan e twna Union Minister CR Patil rui confirm sw kan e. Ahmedabad khou plane crash sw kanmei khou President of India Droupadi Murmu, Prime Minister Narendra Modi lungc hamhmei ndauh kan e. Mbuna Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui ni lungh kabiumei ndauh mei kan e. Ahmedabad, June tarik 12. Air India Dreamliner Ahmedabad tuang Medical College hostel khou crash sw kanmei khou tei ganv khat thu ring patmei confirm sw kan the. Air India flight A1-171 tei London Gatwick Airport thangc tat khang samthau kan tuang e. Plane crash sw kanmei tei Medical College tuang lunch ganv khou e twna sa kan e. Plane crash khou rui ring pat kanmei passenger Ramesh Vishwaskumar kating kum tam 18 British national tei seat 11A emergency exit dang khou dung tuang e twna sa kan e. Police Commissioner GS Malik rui confirm sw kanmei khou Ramesh na di the crash khou rui ring pat kanmei kumna kata hospital khou ravchauh bam e twna sa kan e. Ramesh Vishwaskumar rui Hindustan Times reporter khou sa kanmei theilayna plane crash sw kanmei tei samthau kanmei tang 30 seconds daw tang crash sw kan tuang e twna sa kan e. Ramh guay katum hakna pat kanmei rui kamei tabui tei rui tabui cho twmei thay dat mak khe. Kamik rak patmei ganv khou theihmei pumc rana adang khou nai bam khwan e twna Ramesh tei rui sa kan e. Kumna kamei aluangna pak patmei ganv khou ganv khat rui kata ambulance khou zay gutlouna hospital phungc guanglou kan tuang e twna sa kan e. Ramesh Vishwaskumar tei rui kachana Ajay ni baihmei ro khou dungc bam kan tuang e kumna kata ni phulou o twna zaenghuay kan e. Ahmedabad Police Chief GS Malik rui mansei theihmei pumc ding khou flight passenger na ramhna kandih khou bammei nunc asak ni kazauh the twna sa kan e. Imphal, June tarik 12. Manipur khou COVID-19 case kathanc nphang kahouh dat bammei lungc khou Regional Institute of Medical Sciences Imphal tuang Emergency COVID-19 Management Committee rui mi tuang ravpian gay mbu ku mak khang taanv sinthau kahouh kan the. National Health Data theilayna Thursday nganv lungc khou India kapwm tuang active COVID-19 cases hei 7154 tang the. Kumna COVID-19 khou theihmei ganv thumh tang dat the twna tithay kan e. COVID-19 nangmei sing hei katum hak kuna bammei lungc khou RIMS committee rui mi tuang virus likpat gay mak khang taanv ranvna tatkei kahouh bam the twna sa kan e. RIMS khou naw bammei nunc, healthcare personnel khatni hospital khou guangmei nunc ta mi tuang virus nanglou mak khang rui RIMS hospital khou face mask loumei hei mandatory di the twna tithay kan e. Kadai swna khurumei nunc rui ramh thay dianglou khang tithay kan e. Mbuna hospital khou naw bammei kage naina tat guangloumei guay rui face mask hei piulou khang zaenghuay kan e. Mi da khou hospital administration rui ni public ta nthan nthingna bam khang kadai swna baanv hei sabuan rui kiu tan tan khang khatni hand sanitizer hei sinsw tan tan khang sa kan e. Thowkumhmei rui kaniw pumc kagutmei, nkhoumei, ruak sumei hamhmei thei kalam kazi makna ryanra lakmei nai e thei doctor khou consult sw khang tithay kan e. RIMS khou COVID-19 test hei thu ntaw sw rap ni tuang rap e tiki thowkumhmei rui lwmsimei tuang nai e thei test hei swlou puni twna sa kan e. RIMS authority rui State Health Department tuang guidelines kathanc tiipatmei ta nkhwanna tatkei khang sw bam the twna sa kan e. RIMS rui mi tuang hospital khou naw bammei nunc, medical staff khatni mi tuang hospital khou guangmei nunc ta priority tina mi tuang ravpian khou rui nang mak khang karam bam puni twna sa kan e. Longmai, June tarik 12. Longmai Village Authority khatni Longmai Private Educational Institution tuang representatives nunc rui June tarik 12 nung Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla ta Raj Bhavan, Imphal khou ariuna memorandum tiilou kan the. Memorandum tei Noney District khou infrastructure azuh guang tang makmei naimei ti hei zauc keylou khang kazauh kan e. Memorandum khou tei District Administration, Education, Healthcare khatni kage naimei public services guay khou infrastructure mpeyna rawna bammei lam khou hylou kan e. Longmai tuang delegation nunc tei rui Governor khou kaganv tingsang si thangc rui kukmei ariuna bammei ti hei zauc keylou khang Noney District ti hei lungmei tuang condition tigay mbu thaulou khang zaenghuay kan e. Longmai Village Authority khatni pei tuang representatives khou Governor Bhalla rui kaniw tuang concern tei nthukna laalou puni the. Kumna kazi naimei taanv hei sinthauna Noney District tuang kukmei guay hei tiguang nthui khang sw puni the twna salou kan e. Imphal, June tarik 12. Manipur Government rui June tarik 12 Thursday khou official statement tiipat kanmei theilayna, Nzang District, Imphal West, Imphal East, Thoubal, Kakching khatni Bishnupur District khou June tarik 13 sailou thuan khwang 6 nganv hei internet khatni mobile data services hei thing bam puni twna tithay kan the. State Government tuang order khou tei internet services khatni mobile data services temporary suspension tei broadband, VSAT khatni VPN services kazauh e twna tithay kan e. Internet service thing kahouh kanmei tei June tarik 7 nung Arambai Tenggol leader ta nim kanmei khou latlu gay padatna protest ranv ku kanmei tang rui e. Commissioner and Secretary Home Department rui June tarik 12 khou order kathanc issue sw dat kanmei khou tei internet khatni mobile data services Valley District panguh khou June tarik 13 tuang lauthuan khwang 6 nganv hei suspend swlou dat the twna sa kan tuang e. Internet services Nzang tuang district panguh khou Friday June tarik 13 khou rui lan dat nuhmei tuang nai bammei lungc khou state authority rui internet sinmei guay rui latlu tiipat nuhmei tuang taanv talou mak khang khatni internet thingmei zay kasuan dat nuhmei taanv talou mak khang zaenghuay kan e. Telecom service provider khatni law enforcement agencies guay ni order hei nthuihna tatlou khang tithay kan e. State government tuang order khou tei internet services guay hei June tarik 13 tang lan dat puni the twna thu hi kan mak ge. Tiki internet services thingmei hei June tarik 13 lauthuan khwang 6 nganv khang zay kasuatlou dat the twna hi kan tuang e. Internet services thingmei hei kaluaina zay kasuan dat mak ge thei asai Friday khou rui Nzang district guay khou laalou dat bam nuh e. World Day Against Child Labour kum 2025 hei Zaithau Children Home Tamenglong khou observe lou kan e. Tamenglong tingnai luan, twn ngaibu tarik 13 kum 2025, lauthuan tingriu nuh e, kalan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Twn ngaibu tarik 14 kum 2025, lauthuan tingrey nai e, kalan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingriu puni. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.